Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita salutna. Gua ni minggu ta sadarion on ima minggu paupaton dung trinitatis hasit tulu sadaan ni debata. Topik maka holongi debata jala manangihon suarana. Marende mahita. Marhite-hite guarni dewata ama, dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tondi porbadia na tumopal langit dot anoon,
Amin. Songonondo hatani Tuhan Jehovah. Idama au apala au sandiri uso sogot di biru-biruku jala luluaku nasida. Songon pangalului ni parmahan di punguan naganup ari uju di tonga-tongani biru-biruna akan mapari ibana. Suang songoni au mangaluli biru-biru kusogot. Haleluya. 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 Martang yang meta. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan naso marmula naso marujung di parbaga hodo marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus lehononmu hasesani dosa hati goran dohot hanguluan saleling nileling na dihami asi maroham lehon mai dihami saya sungguli jala togu-togu rohanami marhiti-hiti tondim asa hulului hami pangaropion nisian ho moloro pangunjunan tu hami saya pahot marohanami asa tung porsea hami di hatam dohot di baga-bagam asa jupang hami hasonangan saleling nileling na marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende hita. Patik ni debata di minggu sadarion imasian patik pasada satu palik paopaton patik pasada. Audo jauh ba debatam nina debatata dang jadi marakup au bahononmu debatam patik paduahon dang jadi ganaonmu jaladang jadi sumanonmu manang aha na di Banua Gijang do na di Banua Tongaon ro di na di Bagasan Aek na di Toru ni Tano yang go tungga be si sombaon manang si oloan patik patuluhon dang jadi dohonon gua ni debata yang go soture dalanna ai hona uhumna do sugut aka na marsineang di goarna patik paupaton ingot hamu ma pabadiahon ari minggui dina onom ari ma ulah hamu nasa si ulaunmu alai anggo ari papi tuhoni ari paradiani Jehovah debatam dui
Dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang burum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro di pinahanmu ro di isini hutani halak pe na mangebate hutam ai dina onom arido di topa debata langit do tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradian do ibana di ari papitu honi di baini do ubayat na di pasu-pasu di bata Jehovah ari paradian nai jala di parbadiai atong rap manggido gugo mahita sian Tuhan di bata ale Tuhan di bata sai pargugui mahami mangulahon na hombar to patik mi amen marende hita. Tatopoti madosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalan abonar, parasi jalap partaluk niroha, jalan abasar doho, saya marpangulahi marohami dahami, dibani saya se sama sude dosa nami, dangadong nahu pangasawon hami dukon ni asini roham, hati goran na pinatupani anak mudo, nahu pangasahon hami tujolom. Dibani pasonang jalapuli maro hami akan na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tabigi mahata-hata baga-baga talingot tuhasani dosa. Alani pangalasyota do umbayan na tartulang Kristus. Jalabinahani haja hotota do ibana mabugang. Ape tu ibana pisang-pisang parhitian ni hasonangata. Jalabinahani bugang na malum ita hilala. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Marende hita. Epistel di hari mingguon di enet sian Efesus onom ayat 21 1 ayat 24 tajahama marsikat sorin. Alai pabuan si
Marende Hitiasian buku ende nomor 210, Uhud Papungu Pelian Sada A dot Sada B.
Ameni debata nasumurung sian saluhut roha ima mangaramoti ate-ate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom madita salutna. Horas. Ima tutuh las roha pajupang di tonga-tongan di bagas coron itu hatta. Di minggu na paupaton dung trinitatisson hatani debata hombar naung nyaturhon di almanak ni huriata HKBP nienet sian buku ni si Musa na palimahon bidu 30 mamuka mai sian ayat 15 satro di ayat 20 5 Musa 30 ayat 15 satro di ayat 20 didok songonon idama nunga hupapilito tuho sadarion hanguluan dohot hatuaon hamatean dohot hamagoan au matutu mandokot ho sadarion ikon haholonganmu Jahoba debatam jalamar parangi di akadalanna huhut mangaradoti akapatikna akaturanna dohot uhumna asa panguluonna ho jala patoroponna ho jala pasu-pasuoni Jahoba debatam ho ditano si topotonmu nuaing bahen partalianmu alai tung sura marbalik roham dang oloho manangihon lam oloho elahe laon marsobat waka debatasi leban dot mangului akai na pabotohon hian ma autu hamu sadarion ikon mako situ Tuhan jaladang tagam leleng hamu mangul ditano si topotonmu dung taripar Jordan bahen partalianmu Jowo kuma sadarion langit dotano gabe sitidangiku dopak hamu paboa naung papilito tu hamu hanguluan dot hamatean pasu-pasu dot toru-toru dibaheni pilit ma hanguluani asa manguluho dohot pinoparmu sogot asa haholonganmu Jahoba debatam jala tangi hononmu suarana jala marsi lohot roham tu ibana ai ibana hanguluanmu hian dohot napagijang umurmu asa toktongho maringan di tano nauni warihon ni Jahoba hian tu akka opum tu si Abraham si Ishak dot si Jakob naing leononna tu nasida ido sahatna jala nagabe topik manang tema di mingguta sadarion na paingoton hita jala toktong tatiok di bagasan ngoluta asa maka holongi dewata jala manangihon suarana hurian itu hatta amanami inanami dotamu akadongan nahina holongan di bagasan Tuhani kanup makatai hita taringot tu holong masih haholongan takas do taboto memang daholan hata dah ikon tarida dui marhite pambahenan alenang pesomoni tongdo rikot begiota hata holongi sian akadongan ateinan adigan ma parpudi di begehamu hata sian amata ninna holong dorohaku diho ale hasiaku ngaliling ate waduh adigan parpudi adigan ma parpudi di begehamu hata sian amata holong dorohaku diho ale hasiaku Bama
nasogot do di dok nasida adong namandok songoni nasogot. Tadi pagi ada yang bicara begitu. Manang nantuari, adong do nantuari namandok songoni. Manang minggu dasal pube. Waduh, manang ngaliling ate. Adong do 1 tahun bolon, manang 5 tahun, manang 10 tahun, dung ditadikon amatai, ingot do hita, manang tua mata majo, hea do hamu, banang pak adigan ma parpudi hamu, mandokon tu inata, holong do rohaku diho, ale hasiaku, adigan ma parpudi tadok sogoni, tu nasida. Waduh, mana dakea, dia. Tohodo, memang tohodo, marite pambahenan tarida do holong ni rohata, alaikan nanggo sahali, rikot do hata honota, ibadah, holong do rohaku diho hasiaku. Udah kolan tiki pacaran, molo ditiki pacaran dak taretong dah. Aku sayang padamu, aku cinta padamu. Ala memang hehado wingot adong sada iklan di televisi, iklan guarna minuman vitamin itu M150 mulus salau di Pataridahon adong 2 sepasang kekasih sedang mardalani naik getek, manang naik rakit, ya kan, di sungai yang airnya cukup deras. Di dok si doli nama tu pacar naon, aku cinta padamu, apapun yang terjadi aku tetap sayang padamu. Begitu, jadi senanglah ceweknya ini kan. Tetapi tidak lama kemudian ini ternyata sungainya menuju apa ini, air terjun yang tajam. Itu kan, wah, dung diboto adong bahaya dicolok. Nama naniulani si doli-dolion. Adong cabang pohon nakaruar siang pinggiran sungai, tor ditak ibana ma, tor bergelantung ibana menyelamatkan diri. Ditinggalkan ceweknya itu menghadapi bahaya. Baru membantu iklani, ya sada doli-doli nama nginum M150 nama gawe pahlawan, the hero, paluahon cewek ini dari bahaya. Lapatana gampang teh mandokon holong dorohaku diho asian tiki pacaran alai dung marumah tangga hita tarmaol hate tole mak masyatusan mak ido kan olah di nama hatata ai diboto nasida do diboto ibana dui molodang malah patani manguliao tu ibana ido dah. Jadi satu sim nang songoni tutu hatta memang tohodo marite pambahenan ikon tarida alai tongdo di bagasan hata ikon takas begi wota holong ni rohatai tutu hatta marite ende ido kan ende napina satu nak keningan ende puji-pujian ikon sian holong ni rohamuna do di endehon dada alani kewajiban, dada alani roster ikon marin dehita sadarion ala ikon di bagasan holong nama taendehon endeta gawi puji-pujian tutu hatta debata nang diturbuk tahun rosi Musa
menghadapi bangsoi di boto si Musa do di ujung ni perdalananna jaladang dohot ibana masuk tu tano parpadanani alai bertanggung jawab ibana songon uluan dinasida nang pedang dohot ibana sahat masuk tu tano parpadanani alai rikot do patu begehon podaon ibana nasida lumobi mai taringot tu komitmen nasida songon bangso datar pilit bangso ni debata naung mancalo dengan bahasa pangurupion haluaon sude aka pasu-pasu ni debata rikot do di sukun musetu nasida boado nunga takas di boto hamu kan neng sahat mahamu otik nai nama on nama di jolo on nama tanu parpadanani ale bohama di hamu di rohamuna sadarion hudokkan matu hamu ni nasi Musa pilit hamu ma dia nadengka idola senguna nidok nadison ida mak nungahu papilit tontuho sadarion dadanan tuari sadarion hanguluan dohot hatuaon manang hamatean dohot hamagoa ikon sadar manasida nunga parjolo di dahina sida dengan bahasa nitu hatta akan atongki sia tu hatta sasitongna dengan nama piliton nasida hanguluan dohot hatuaon ido natutu jala takas to di pabotohan muse na pabotohan hian ma au tu hamu sadarion ikon magos itu tu hamu jaladang tagamon leleng hamu mangolu di tano sito potonmu dung taripar Jordan baen partalian molo tungsura marbalik rohan dan oloho manangiho lam oloho ela-elaon marsomba tuaka debatasi lebar dohot mangoloi akai adong resiko dampak konsekuensi naikon tanggungan nasidai molo mangalo manang manadikon dewata itu dah maaf kata saja kalau saya katakan kurang ajar namanya sudah terima yang baik yang indah malah ditinggalkan emang enak coba kita manusia kita sudah melakukan apa yang baik yang terbaik kepada anak-anak kita tapi gampang kali mereka meninggalkan kita dalam tanda kutip tidak menghargai tidak menghormati emang siapa lu gak tahu berterima kasih, gak tahu bersyukur. Jolma nasongun dia do, jolma nasongun di, dang diboto mandok moliate, dang diboto pasangapon na tua-tuana. Nang songon itu debata, ngagodang di jalur nasida bahkan saat nama tutano nani warihon tu nasida jala adong kemungkinan tutu didok si Musa dison marbalik rohana nasida ala di pasingot molo masa nasongoni mago nama hata naon dada hata nasadiri songon hata natutu natikos ikon jowon nama saksi asa ngolo disukun halak ngahea diajari hamu bangsoi asa mamilit nadenggan
boi alusan nang song ini nang dihita ikon tajo ma saksi ngadenggan wajari hamu ngadenggan hupodai hamu alai molodang ditangyun hamu suaraku ikon adung nama saksina jauh kon nama didok ison sadarion langit do tano gabe sitindangiku dopak kamu paboa nauhu papilit to tuhamu hangoluan dohot hamateang pasu-pasu do toru-toru adong saksi songon inang dihau songon panita dihamu takas ngahu pasahat akapoda hatani Tuhan tuhamunan unang anon rohalak manukun ngahea diajari hamui ngahea dipodai hamui ya alus aku nama tanggal 10 Juli 2025 jam 1 jam sia heado hudokon tunasida haholongi ma debata marhite jamita sian langgatanon bertanggung jawab doao di akahata nahu pasahat tiki ima jadi takas do ikon tatiop amanginang dang adong pilihan da asing nang pegodang pilihan alai dung tajalo akan adengkan sian tonga-tonga ni huria tahun sian pakobasion ni akaparlado di huria tahun unang gabe mubah rohamuna saya radang diboto mandok mauliate takas ma patuduon hamu liate ni rohamuna marhite aka kerjasama idodah unang luasamu holan hamisan diri nama manaon akan porsuk songoninang diaka program ni huriata manat nama hitadisi tidak ada seorang pun yang bisa lepas tangan atau lipat tangan hohom boti holan diboto manjalo dan diboto mangaleo dan normali dan adong jol mana songodi molo diboto manjalo ikon diboto nama mangaleon nunga takas tajalo haholongan ikon takas ma tahaholongi dada hukum balas membalas dangi alai na normal dukan na wajar dui na hudokodi nggak ada yang istimewa ya jelas semuanya logis tarjalo di rohata dui ima nahu pasahat tuhamuna rimang-rimangi mah tapahusor-husor mah di bagasan rohata amin martangiang maita ale Tuhan debata amanami pargogo na suatu dosa amanami na usombahami di bagasan Yesus Kristus Tuhan siokopami nungatakas ujalohami haholongami di dina mate anakmu Yesus Kristus Tuhan siokopami patuduhon holongi nabalgai asa malua hami sian hamatean jala asa hujalo hami asa akan nadengkan las di roha pasu-pasu sudik narikot di ngolunamion tutu wajar do adong respon sian hami maka holongiho wajar do hami saitong ringgas marsaor do to lumobi mah di tonga-tonga ni huriamon alani ajar-ajari mahami ali Tuhan pahot maha porsion nami asa toktong hami marsaor do tolu mobi mah di tonga-tonga ni huriamon jala takas do huleon hami pasatami
tanggung jawab nami hombar naung hujalohami salelingon ali Tuhan di bagasan tangnyangon tongdo martangyang kami lumobi ma tu ianakon ni huriam Pandita Hendrik Simanjuntak dot Orohanna Regina Yosepin Uliana Boris Dauru naneng manjalo pasu-pasu parbagason di hari-hari naneng roh dongani ma nasidah li Tuhan padao ma sian aka parbaraan leon mahai paso rap dot keluarga besar Simanjuntak dot keluarga besar si Dauru asa boy di calon nasida aka pasu-pasu mihal Tuhan jalan tarpatu panasida ulauni dot tenggan di hari naneng roh suang songoni nang martangi yang kami tu dongan nami keluarga Tupal Hendrik Haryanto Siite dot inanami Novia Lestari Lampita Pakpahan na pindah huria sian huriamon tu GKI Keranggan dongani manasida li Tuhan asa tarbuan nasida kana denggan sian tonga-tongani huriamon nang gabe pasu-pasu di huria nasida naim baru tuhodo pasak nami sudei anakon nami naneng manjalo peneguan sidi di bagasan sadarion nunga matoras haporsion nasida ido umbahen jongjong nasida anon maka tindakon haporsion nasida asa daholan di bagasan sadarion di hari-hari naneng rope boi nasida jongjong maka tindakon haporsion nasida manang aha penamasa di ngulu nasidai bertahan saat di ujungna suang-suang nang sude pakobasion di tonga-tonga ni huriamon sian tolu panjowon ni huriang ima koinonia diakonia dot marturia di bagasan akadewan pasu-pasu manasida li Tuhan patu paun sude aka program dot tenggan secara khusus martangnya kami tuho ali Tuhan pasahaton akadongan nami natong di bagasan parsahiton hodo tutun na mandongani nasida mandongani keluarga ima inanami inanggeu tagaul buru tambunan amang situa tambunan Jonathan tagaul inang nyonya siahan boru tabarat inang nyonya wetambunan boru panjaitan amang JK hutahayan dot gebi boru sitorus pamalum ma parsaiton nasidai ali Tuhan asasiani las rohanami marolok-olok di jolom ala takas di jalon nasida pambainami nabalgaih suang-suang ini nang namar las di rohami Rabdot sude akadongan nami ruasmu namar ulang tahun Arya tutubu dot namar ulang tahun pardongan saripeon di bagasan saminggon hodo tutu napasikopon las di rohanami Rabdot nasida ajar-ajari manasida mamilangi hari-hari ni ngolu nasidai asa dapotan rohana bisuk nasida lau mamuji pasangapon maka mau liateon sude dengan ibasam jalaboi marmulia guarmu nabadiai godang nai tangiang pangiduan namion termasuk mai program-program nabalga marhite panitia pesta pembangunan marhite panitia pesta gotilon dang tarulahami agia molod dang hodongan nami pargoge masude panitia le Tuhan jala pasikop ma ulauni gabe puji-pujian di kuarmu nabadiai jalo oloi ma tangyang pangiduan namion hola mangasaon guan anakmu Yesus Kristus Tuhan cokop kami martangia kami tuho amen. Tapasahat ma peliatan na paduahon do tu pakta tu panitia pembangunan guhut ma taendehon bukuende nomor 470.
Sondakon ma peliata tu debata martang yang maita. Ale debata amanamina di Banua Ginjang. Hodo haroroan saluhut silehon-lehon nadenggan. Dohot nasa uli basa nama uli utus. Hupasa tami ma sian nani lehon mi tuhami pelian nami tuho. Saya jalo mai gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramuti. Asa parhase yang hami pelianon. Pati bulhon harajaonmu di tonga-tongani huriam dohot di portibion. Buhai marohanami mariti-hiti todim. Asalam hutadahami godangni silehon-lehon mi tuhami. Asalam gir-gir hami mandok mauliate tuho. Mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanamina di Banua Ginjang, saya pinurbadia maguarmu, saya roh maharajaonmu, saya saut malomo ni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Ginjang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapa hari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togion tu pangunjunan, pahalua mahami sian pangago. Hai ho dona puna harajaon do tago roni saga mulak mahamu di bagasan dame jalo hamung ma pasu-pasu sian tuhata debata. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata mah bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata mah bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tutondim. Amin. Shalom Madita salutna, selamat hari Minggu. Dapola hita masih jalangan ala nunga godang kadongata di luar. Lo masuk pukul parmingguan pukul 1.10. Horas Madita salutna.